Padangog sa Kabikulan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 3 minutos, makaagi ang alas 7 nin pagkaaga. Bangon Barreta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon OK FM. Bangon Barreta alas 7. Bangon Barreta alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos mga tugang inian Bangon Barreta dawnin Biyernes fetsa 4 kan Disyembre. Ako si Berta de los Martires sa sinuya enot ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Low pressure area sa Kabikulan natunaw na kaya mapundo na mga pag-uran-uran. Alagad sa naman na low pressure area ang naglalalaog sa Philippine Area of Responsibility. Alkalde kan Los Baños sa Laguna, binadil gadan Kasubanggi. Palasyo Malacanang nagsiguro na aki ni Amanda Echanes day maarog ki Baby River. Presidente Duterte liwat mataram sa United Nations alagan ang topic iyo kung paano tatarawanan ng bakuna ang mga pobreng nasyon arog ang Pilipinas. Food and Drug Administration ng Pilipinas nagsabi na ang bakuna sa COVID-19 available sa Pilipinas sa bulan padaanin Marso. Armed Forces of the Philippines day marekomenda ning ceasefire sa NPA ngunya na Pasko. Lockdown pwede pa daang mangyari in kaso maglala ang kaso ng COVID pagkatapos kang Christmas. Sa lado international, dating presidente kan France, Valéry Giscard d'Estaing, binawian na nin buhay. Sobra-sobra ng bakuna magigibukan Pfizer bago matapos ang 2021. Sa showbiz, kantang The Prayer ni Marcelito Pomoy na piling Video of the Year kang YouTube sa Pilipinas. Yan ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1. OK FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa Bangon Barreta alas 7 inot sa kamugtakan kan panahon. Natunaw na ang low pressure area na yaw sa may subangan na parte kan Kabikulan na nag-tiner ning pirang aldaw na nagdaraning pagparauran-uran sa pirang aldaw. Ngunya na aldaw subot may linan init kan saldang ninulit may na ning raot nin panahon sa Kabikulan asin na mamawatian ang lipot kang Doros Amihan. Alagad nagsabi ang Pag-asa na maski nga natunaw na ang low pressure area sa subangan na parte ng Kabikulan, saro na naman ang low pressure area ang naglalalaog sa Philippine Area of Responsibility. Iniyaw sa tungod kang Mindanao, alagad ang hirukan ni pasiring naman sa Kabikulan.
Harayo ang pasubot para sa biyo na ini pwedeng maging sarong bagyo. Alagad sa ngunyam pag ini nakaranina sa kadagaan kang Pilipinas, ang dadaron sa namang kanib mga pag-uran-uran asin bakuman arog kan duros ning sarong bagyo sigon pa sa pag-asa. Sa iba pang bareta na preskong bareta sa lado nasyonal, investigasyon kang kapupulisan, hali pa sa ng alkalde sa sarong public spa harani sa Municipal Hall compound asin mantang naglalakaw ini pabalik sa receiving area kang munisipyo. Pinagranyaning duwang lalaki bandang alas 8:45 kasubanggi. Duwang beses ining binadil sa payo asin marikas nagdulag ang mga day panabibistong mga suspek. Dinaramang ko na ang Mayor kan Los Baños pasiring sa Health Serve Medical Center sa Los Baños, Laguna, alagad binawayan manimbuhay ang alkalde na dating Vice Governor kan Laguna sa pinagpangaranan ni Presidente Rodrigo Duterte na sangkot sa illegal na druga na higot man nganing pinaymutikan kan alkalde. Kang Mayo 2017, nagadanman matapos pagbabadilon ang hubin niyang tugang na si Ruel Perez, 48 anyos, mantang lunad ning motorsiklo sa barangay Maahas. Sa ngunyan, nagigibo pa ng investigasyon ang mga otoridad para man aramong kung si Sen nasa likod kang pampabadil sa Los Baños, Laguna Mayor na si Cesar Perez. Baratang lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Nagbagsak sa mga otoridad ng tinambakabantur at ng Tawan Municipal person na sinapuan. Ito pagkatapos mandamiento namin nakapalaman nakusad. Carlo, mag-apod ka na lang sa tiyan, medyo choppy sa imong signal. Padagos kita sa iba pang bareta sa lado nasyonal. Pinagtawanan doon ni Presidente Rodrigo Duterte na dapat magkaigwanin na access ang gabo sa COVID-19. Ginibo ni Presidente Duterte ang payag sa sayang pagdalo sa UN General Special Session on COVID-19 pasado alas 10 kasubanggi kung saan nag-attender siya. Nag-attender man ang ibang world leaders as nagtaukan kanya-kanyang pagtubod sa pagsimbag sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni Presidente Duterte na dapat mayong nasyon na mawawalat ninhuli sa lamang sa kapobrehan o strategic and importance, kundi ang gross injustice na ini ang magmumulto sa kinaban sa lawig na panahon. Sigon kay Presidente Duterte, kapag pinagtugutan ining mangyari, mawawaran saysay ang mga prinsipyo kung saan na itatag ang United Nations. Pinagsabi pa ni Presidente Duterte na mayong magiging ligtas kung daigabos na namamanuan sa kinaban ang salbado sa COVID-19. Kung kaya pinagpipiritan ni Presidente Duterte kasubanggi sa United Nations na dapat sabihan ang mga nagigiribo ng bakuna na taonang pantay na pagtratar ang mga pobreng nasyon sa pagining pagpapadara ng bakuna bakulang pasiring sa mayayaman na nasyon. Na naman na matrayumpong drug by bus operation digdi sa Laugan Siyudad ding Naga ang pinag-conducer o pinag-operate kan mga autoridad, partikular na ang City Drug Enforcement Unit mga banang alas 9:15 sa Subanggi diyan sa may party kan Block 6 Lot 10 Wilville Home Subdivision Barangay San Felipe kan Siyudad ning Naga. Sarong nagposting nga pressure buyer na member ka na PNP, pati naman ang sarong confidential informant na kung saan ini ang nakabakal ning sarong Hitchell Transparent Plastic Jersey sa suspisadong si Ronaldo Vasquez E. Pornobi. 42 anyos may agom sarong siman at residente kan sinambit ng subdivision na kung saan ang mga member ng PNP sa ginibo nindang operasyon pinagtakop ang sinambit ng suspitsado. Kan maka Malaysia ang suspitsado na ang saya pala nakatatan sa transaksyon. Iyo ang mga member ng PNP ini ang nagprobarkotang magdulag. Alagad ini ang nasa kutis kan mga autoridad. Ang nasambit ng suspitsado ang yaon mo niya nakadetini sa patura kan PNP. Mientras tantong pinagpreparar ang mga dokumento sa pagkasangat sa saya ning kaso sa pagbalgar kan Republic Act 9165 ang inaapod na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Dagdag na informasyon para sa 97.5 Bangon OK FM. Ini man si Il de la Cruz. Gusto ko okay ka. Oras ngunyan na 13 minutos makaagyang alas 7 nin pagkaaga. Ang oras sa tudman sa kanambot kan Cabral Bicolandia Supermart kan DMSQ sirmang kang original na Master Square. Ang Food and Drug Administration
nagsabi na ang COVID-19 vaccine pwedeng available na sa Pilipinas haluyong pa sa bulan nin Marso sa masangling taon. Sa laang pagtubod na ining na ngunya na Disyembre, iniyaon na sa Pilipinas sa kwintada kan Food and Drug Administration ninhuli man sa mga requirements, ini pwede ser available sa mga Pilipino sa bulan nin Marso. Mantang magtuturdo ka na nga ni sa otro semana duman sa Amerika, sa Britanya, asiman sa China, alagad sa Pilipinas palan, Marso pa palan maarabot ang bakuna. Alagad pinagtutubulan gulping mga mayayaman na Pilipino ang mapabarakuna na sa otro semana oras na iniigwan ng mababakal duman sa Manila. Sinabi ni Director General kang FDA Eric Domingo na ang United Kingdom may nag-release kang Emergency Use Authorization o EUA sa Pfizer, mantang ang US man mapalos naman kaya ngunyan na semana, asin iyan subot ang magiging padatulan para man makigwa na maning bakuna ng ibang nasyon. Alagad pag-abot sa Pilipinas, gulpin ng mga rekisitos, aron kang pag-testing kani kung ini safe sa mga Pilipino. Alagad iyan pinapaydali man subot ni Presidente Duterte. Alagad pinagpukwintala pa kan FDA na pwede sir available ang mga bulong sa o ang mga bakuna sa Pilipino sa maabot pang bulan nin Marso. Ernie Marfil. Okay, Ernie, please come in. Si Kagawad Dave Peñaflor kan banwaan ni San Fernando ang SK representative asin man yon ex officio member kan sanggunian ay man apektara na sa pwesto matapos na eleksyonon asin man halion siya kuta kan ibong nalado bilang ex officio member sa dahilan na mayo ng pagtitiwalaan mga SK. Alagad siguro sa Vice Mayor kan banwaan ni San Fernando si Vice Mayor Alan ipinahayag kay ni na dahil nila pagrespetaran ang sinambit ng bagong desisyon kan SK na patukawon ang pili na bagong SK sa pagtiripon kani sa sarong lugar niya sa Fernando Embes ibinasuran nila sin ang pigmirar na iyo manggaran SK leader iyo ang sinasabing si Dave Peñaflor ang incumbent na sinasabing SK representative kan banwaan ni San Fernando Camarines Sur por medyo kan bagay na ni sa kada sesyon kan sanggunian bayan sa sinambitan banwaan presente man na pirmi ang sinambit ng representative kan sanggunian kabataan at sila nila pinighalian ni na papel. Mientras tanto, ana DILG subot nagpaluwas na kan desisyon na nagpapabor kay Dave Peñaflor bilang iyo ang talagang lehitimo asin talagang totoong SK chairman sa banwaan ni San Fernando kung kaya mayo ng magiginibuan na pinatukaw kuta subuot na bagong SK asin imbes magpahingalo na sana inulita may order na ang DILG na dapat ang recognisaron asin ang legit na magtukaw na SK chairman iyo si Dave Peñaflor. Yan ang report ako Sir Marfil, gusto ko okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Latest model na home appliances, the best ang quality, discounted pa ang prices. Houseware at kitchenware na hanap ni Mrs. Sa Bodega Glassware, lahat narito na. Dito sa Bodega, Pasko anong saya. Dahil bawal ang mahal, dito sa Bodega. The Houseware City, Prieto and Abella Street, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Bio Patch.
mataas na kolesterol, high blood at diabetes? Itapal sa talampakan ang BioPatch. Stress at di makatulog? Itapal sa talampakan ang BioPatch. Itapal sa likod for back pain. Itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang BioPatch Forest Sap bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang BioPatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-BioPatch mo na yan. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus Herbal Capsule. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit nawala, makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Lifebuoy. New Lifebuoy Antibacterial Soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Dance to the hashtag Asimkilig Dance Challenge! Asimkilig, meron ka ba? Asimkilig, never pa! Asimkilig, gusto ko pang kumain sa sinigang na loob namin. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wise dito na sa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kayang-kaya. May dagdag pa, Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Luis? And Alex for Rexona. Daming nagbago sa mundo. Pero underarms, Asimpawis pa rin. From Asimpawis and regular soap. Use Rexona every day. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Minutos makagi ang alas 7 ni na pag-aaga, ilawtaan na bareta lokal ni Carlo Baldosa. Nagbagsak na sa kamot kan mga otoridad at regime. Araw number 1 municipal most wanted person kan tinambag Camarines Sur. Ini pinagdakop sa pagit ng mandamiento de aresto. Ito ining si Marlene Urini Ivergara, 28 anyos may kasuruan kan barangay San Roque tinambag Camarines Sur. May kinakampang inimrate sa sala ni Honorable Judge Iron Virgilio Ferrer kan Office Branch 63 sa Kalabanga, Camarines Sur. Mayong piyasa pinag-argumento ng korte para digdi. Mientras tanto, nagpapadagos ang pakatlog ni SND digdi sa barangay kanya panikwason sila Binyaga. Kung sain, nabilipisyar ang kainian mga kaakian, suruman mga magurangan.
nagpapadalo sa ninyo yan, at mapasib ni na barangay ng Yabu, o sa sityo ng Yabu, sa barangay ng Palikwasan sa Binyaga. Ito yung informasyon sa radyo lokal para sa 7.5 OKFM. Hindi po si Carlo Valdesa. Gusto ko, okay ka. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, ang Fuerza Armada ng Pilipinas na nagrekomendar kay Presidente Duterte na di magtugot na makipag negosyar sa NPA ning tigil putukan o ceasefire. Ngunyan, sigon ki Harry Roque, tagapagtaramkan Malacanang, haros matubod si Presidente Duterte sa pakiulay kan Fuerza Armada ng Pilipinas, alagad na desisyon manggiraray ni Presidente Duterte ang masusunod. Kaya pinagtutubudan na pwede ser Mayo mananggad ning ceasefire sa aldaw ning Pasko, sagkol sa NPA ang rason kang Fuerza Armada ng Pilipinas, ekstorsyon, siriman ang iba pang biolensya. Tungkol mas sa virgin coconut oil na pinagpapromote man kang Department of Science and Technology, may mga kasusubot na nararay ang pasyente kapag naggagamit ng virgin coconut oil. May mga dating may suspect ng kaso ng COVID-19 ang nagkakarayan. Dahil man sinabi kang DOST na dapat gamito na ang virgin coconut oil sa sinlang panira dahil daan nakakaray ng COVID-19. Mientras tanto, sigon sa Food and Drug Administration, ang bakuna sa COVID-19 available sa Pilipinas sa bulan nin Marso, garong harayuong pangmaray. Nang paguna subot maturdo ka na ngunya na Marso, ngunya na Disyembre, o bagaman Enero, alagad sinabi ni Director General Eric Domingo kan FDA na ninulima sa mga proseso sa Manila, pwede sir abuton ining Marso. Alagad pwede sir makagibo ning pagi si Presidente Duterte na ulangon ang anuman kontra sa COVID-19 mantang sa Amerika sa otorsima na maturudo ka na asin iuman duman sa United Kingdom. Ang palasyo Malacanang nagsiguro na ang aki ni Amanda Ichanes dahil na maarog kay Baby River. Ang bagong marestong Cagayan Valley activist na pinag-arestar kang si Kambulan ni Augusto, igwa man subot iniyo ning umboy na ngunyan pag siya na preso kay ba ng subutan aki. Alagad si sigurong kang gobyerno na day na maarog ki Baby River na nagadan matapos na isuway ki Reyna May Nasino na